curiga ho, unang sai cemburu ho, molo di jaha ho komentar tiktoki, pos maroham dahasian dang na asing balasaki, nang pegodang si boru mar komentari. Ai dang na curiga au, ai dang na cemburu au, molo huja HP komentar TikTok mi. Ai na lomos doro haki di komentar ni biktimi, so tumar lanjut homu setu DM mi. Yakinkan hatimu sayang, ku tak pernah mendua, walaupun banyak menggoda di dunia maya. Bukan ku menuduh sayang, engkau menduakanku. Ku yakinkan hatiku, kuatkan imanmu. Unang sai curiga ho, unang sai cemburu ho, molo di jaha ho komentar tiktoki, pos maroham dahasian dang nasing balasaki, nang pegodang si boru mar komentari. Ai dang na curiga au, ai dang na cemburu au, molo huja HP komentar TikTok mi. Ai na lomos doro haki di komentar ni biktimi, so tumar lanjut homu setu DM mi. Yakinkan hatimu sayang, ku tak pernah mendua, walaupun banyak menggoda di dunia maya. Bukan ku menuduh sayang, engkau menduakanku. Ku yakinkan hatiku, kuatkan imanmu. Ku yakinkan hatiku, Kuatkan imanmu.